Lôn tanyong sigoe, pacam gobnyan na pernah neuduek droeneuh ngon Mualem atawa ngon Dek Fad berkenaan dengan ata nyan? Nyan mantong jaweueb. Berbicara dengan juru bicara atau penasehatnya. Kan maksud jih cara untuk menjabarkannya supaya ide pertanyaan soe nyang ide usulkan ata nyan, nyoe mantong jaweueb sigoe. Meunyoe nyan jelas, nyan adalah dari kalangan han jeuet tasebutkan di sinoe, sabab program nyan teuntée Mualem hanya diembankan untuk melaksanakan nyan apabila Mualem terpilih sebagai gubernur. Pemikiran droe keu Mualem nyan. Bukan, pemikiran-pemikiran ulama-ulama. Ya ka apa lom-lom. Okey, sebutkan. Nyan ka peugah, peugah nama sebutkan. Nyan, nyoe ka payah, ka payah tauji, payah tauji droe teuma. Ya, karena masalah. Karena lôn bernama Subki bin Muhammad bin Bintang juga sangat bertanggung jawab artinya. Ya. Kiban, kiban? Kiban, karena lôn bernama Subki bin Muhammad bin Bintang juga sangat bertanggung jawab atas visi dan misinya dalam menjelaskan. Karenanya, bukanlah daripada Mualem, tetapi adalah hasil muafakat. Hasil muafakat oleh takheun laju ulama. Apabila lôn lagèe nyoe peureulèe, apabila Mualem menjadi gubernur, maka selesaikanlah dan regulasikanlah. Benar. Nyan akan tatemukan jawaban enteuk watèe debat kandidat. Apa Syam? Untuk masyarakat. Ka, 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 lôn peureulèe meunoe, meunoe, meunoe. Meunoe, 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 Apa Syam. Nyoe keabsahan nyang droeneuh peugah nyoe payah tauji. Nyan kon program droe keu Mualem, ata titipan ureueng laén. Boleh tatanyong soe ata nyan putra, latar belakang putra yang memang mengindikasikan sehingga iteubiet ata nyan. Ya, betul. Ata nyan Mualem kan na teubiet, na pernah wawancara keunan atau hana, mi hana kan? Jelas kan? Na nyang cit. Jelas, jelas. Nyan penambahan kuota haji nyan program 01 gitu ya. Juga beutôi, tamong dalam visi dan misi 01. Penambahan kuota haji itu kan bagaimana regulasinya kan, nyan perlu penjelasan cit ke mana? Nyoe pacam, bacut pacam mah. Lôn nilai kan menurut lôn ikula paket C kan, dan lôn, jadi lôn nilai uroe nyoe visi misi dari 01 itu kan terlalu rumit. Terlalu rumit dan memakan biaya yang sangat besar nyoe menurut lôn. Sedangkan di visi misi 01, uroe nyan hal-hal yang geunawarkan bak masyarakat uroe nyoe hana sulit, hana sulit seumiké. Bahkan kalangan paket C sekalipun nalar awaknyan untuk seumiké logika dari visi misi ureueng nyan. Nah, inan nyang lôn galak dari 01. Sedangkan dari 02 lagèe haba neupeugah droe meunoe. Gobnyan lé geujabarkan visi misi uroe nyoe nyang kon na lam atra droe seumiké. Sodoran dari gob, aspirasi gob, istilah jih kan, geupeutamong lam visi misi. Nah, di saat enteuk hai geupeubuet kan otomatis Gobnyan bisa geupeugah, kan? Ha, kan kalau geupeugah jameun hai geupeugah, droen paksa nyoe peugah, ka geupeugah aju ya, ambang, kan? Jadi, uroe nyoe, tatakot teuh jadi bumerang diri sendiri untuk droe geuh, calon 02. Han, han. Analisa lemah. Han, lemah. Lemah, lemah analisa meunyoe lagèe nyan. Karena pemerintah adalah yang mengeksekusi. Peue eksekusi? Usulan daripada rakyat. Usulan daripada rakyat untuk mengembalikan manasik haji se-Asia Tenggara keunoe u Aceh. Nyan kan usulan nyang itamong lam visi misi. Nyan hajat rakyat. Usulan masyarakat. Hajat bangsa Aceh. Meunoe, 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 meunoe. Nyan baca ka pada uji kedua. Baca nyan ka pada uji yang kedua. Jadi kan, meunyoe berkenaan dengan visi dan misi, nyoe bunoe dua boh jawaban droen. Yang pertama, apa kan terkait dengan program nyan. Peugah dudoe kan, peugah ata ulama, nyoe kan pernah tauji lam dudoe, kan peugah usulan rakyat. Nyoe ka payah tauji keabsahan lom. Betul. Bangsa Aceh, bandum bangsa Aceh adalah daripada ulama. Kamu mang. Dengar lé, dengar lé. Nyoe penting. Adat dalam visi misi Mualem, adat dan hukum langsung geupuwoe bak ulama, oke? Nah, maka yang menyusun hukum adalah ulama. Maka hinan takheun ulama. Ulama adalah yang mewakili bandum bangsa Aceh. Bèk lé neupeutajôh laén daripada macam tu mudarat dalam ya. Sangat, sangat, sangat. Pilot proyek mantong beurôh ulama keudeh keunan, nyang keu nyan hai tapi. Hai nyan geupeugah kon-kon pengajian inan ka nyoe jeuet bak meurunoe jak haji tagai. Nyan kan, nyan kan, nyan teuk meunyoe kon lagèe nyan teuk ka malèe teulom. Nyan untuk mengembalikan harkat dan martabat bangsa Aceh. Sebutkan, sebutkan ulama yang menyodorkan nyan visi dan misi. Visi, sodorkan siapa ulama yang menyodorkan program itu. Nyang ka tajam lagèe nyan. Jadi bak media lagèe nyoe, lagèe nyoe hana sebutkan nama-nama. Nyoe kan, nyoe Walid ka kurekam, peugah, peugah ju. Peugah nyoe kan ulama nyang yue peugah tanya, hana masalah. Ka peugah. Kurekam cuba. Silakan, silakan. Ah, tapi Pak Syam, bèk brek laju, Pak Syam, bèk brek laju, Pak Syam. Neupeugah lagèe nyoe, bèk tamah-tamah untuk nama-nama ulama di dalam TikTok nyoe sungguh tidak relevan. Ya, kalem droeneuh. Nyan ka keuneuk meuramah dalam, ya. Jaweueb balik je. Meunyoe memang ingin geutanyoe tahu, maka tamusyawarah. Ka nyan meunan? Beutôi, beutôi. Nyoe bahagian maka lôn tanyong tidak layak, tidak layak dan tidak pantas geutanyoe sebutkan nama-nama ureueng nyang tapeumulia dalam TikTok. Ya Allah, ya Rabbi, nyan hana teurimong lôn. Hai, meunyoe ata beutôi, peue salah man peugah. Meunyoe ata hana beutôi, ya malèe teuh. Peusaroe pih droen. Malah bangga kamoe bangsa Aceh meunyoe keudika nyan ulama ka setuju untuk peugah ata nyan. Bangga kamoe beumuphom. Ya. Ha, peue masalah dipeugah aju, nyoe ka buka. Meunyoe meunan cit geutanyoe hajat, berarti geutanyoe tameuduek ilèe lom ngon ulama. Ya, meunan tameuduek. Nyang ka duek lom, nyang meunoe geupeugah daripada ulama, bincangan ulama nyang ka duek lom. Ka paloe. Sedangkan meunyoe ka lheueh geupeuteubiet. Ya, ka salah. Kiban cara ka duek ulama, sedangkan meunyoe ka lheueh geupeuteubiet. Meunyoe lagèe nyan, hana setuju manasik haji, hana masalah, hana payah neubalek-balek meunoe, neubalek meudeh, cit ka meuteupue, ka padub boh rum taék, ban ka trép tadeungoe berarti. Raja, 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 konteks jih pahami, raja, raja, raja. Lihat, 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 bèk salah paham. Meunoe kan, meunoe kan raja ni, iya milék aku peugah. Jadi bèk salah tanggapan. Kan? Meunyoe bak ureueng droe, ulama cit di Aceh ureueng nyoe soe. Ureueng droe. Cit, cit neusebut, meunyoe cit neusebut bak ureueng droe, ulama cit dan nanggroe Aceh ureueng nyoe soe. Ulama cit ramé, Abu Paya Pasi ulama karismatik, kalian Abu Mudi ulama karismatik. Ulama cit. Abu Kuta Krueng ulama karismatik, ramé duma. Nyang ulama cit. Ah, ulama cit. Iji meunoe takheun ulama cit. Nyang meunan. Nyan ulama cit takheun. Meunyoe ulama, laén lom. Nyan maksudnya adalah jajaran daripada ulama-ulama di Aceh. Kan nyan meunan? Ah, maka ka nyan koreksi nyan mawa pacam. Nyoe payah lôn teugah secara lôn peugah nyan meunoe lôn peugah. Maka jih di Aceh nyang peureulèe nyang keu nyan beuturi nyang teuh ulama cit di Aceh. Hai, tapeugah tabeuna goe, sakét ulèe keu geuh ban droeneuh peugah. Nah. Neupeugah soe ulama nyang peugah, nyang peugah Asia Tenggara nyoe, ci peugah mantong sidroe soe. Neupeugah soe mantong sidroe. Ah, soe, soe. Tanyoe, tanyoe mangat bangga. Meunyoe nyan. Meunoe, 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 meunoe. Ah, macam betul, ulama nyang peugah Asia Tenggara. Macam bèk neupeugah ulama, ka lheueh bincang ulama. Ci peugah. Ci peugah. Meunyoe lagèe nyan etika geutanyoe, sangat tidak bagus etika geutanyoe ketika tasebutkan nama-nama ulama nyang geutanyoe peumuliakan. Lôn yakin keu. Ya, paloe lagèe lah. Ya, berarti nama ayah saja. Di pancaran. Ya, ya, ya. Oh, makanya kan ada petik ya. Nyoe meunoe neupeugah masalah patéh hana patéh. Rujuk keunoe keunoe keunoe. Cara peugah haba, ya Allah, ya Tuhanku. Mesti ada. Oke, jelas. Lôn peugah haba lé. Nyoe hana peugah haba nyoe karu. Ya, lôn polemik abang-abang ya, lôn polemik. Silakan, droeneuh. Ya, ilôn peureulèe kutanggapi ata pacang peugah. Nyang ka meurumpok ureueng nyoe bèk koh-koh ilèe Teungku Raja. Abéh lôn peugah neukoh, ka meunan. Ya. Nyoe nyang ka na baroesa masa nyang phôn lé manasik haji se-Asia Tenggara. Oke, ka clear. Nyang keudua, semua jamaah haji Indonesia nyoe beurangkat meulalui Bandara Hasyim. Oke, ka clear, ka dua. Nyoe malam nyoe ka timbul saboh teuk, berarti untuk jamaah haji Aceh hana payah antri lé. Nyan ilôn hana ikab cit lom Walid. Nyan, padub beurtahun nyoe jamaah haji nyang beurangkat ini. Peu kheueh sibagai nyoe meunang calon gubernur nyan ék geuatasi? Peue hana meulalui peumeurintah Republik Indonesia untuk peunambahan kuota nyan? Kiban kheueh ngon provinsi-provinsi laén? Meunan Walid Dagai. Taklirkan saboh-saboh je lé. Meunyo ka memang ka taklirkan saboh-saboh. Oke. Oke. Kiban lom, kiban lom. Nak jeuet kubahas beu, Walid. Kon bahas jeuet sesuai data fakta integritas, meunyoe hana data ya peugah-peugah. Hana payah bahas tadi. Keu ilôn meunoe nyang kunonton. Ilôn nyang ka nyan nyoe masalah kuota nyan, kuota haji hana payah antri lé. Apabila nyan beutôi, beutôi memang beutôi ék geupeujuangkan lé sidroe paslon nyan, insya Allah rakyat Aceh nyoe piléh paslon nyan mandum. Tapi teken nyan jih berarti kontrak politik jih, hitam putih tapeugah laju. Meunyoe lôn nyang beutôi, Abah Syam geutanggong jaweueb ata geupeugah nyan, lôn kudong cot. Ilôn memang lagèe nyan. Ilôn lagèe nyan. Ilôn kan nyoe lagèe nyoe Abah Syam. Nyoe deungoe lagèe nyan. Ilôn kan Abah Syam geupeugah berarti peugah lagèe nyan daripada sokongan ulama, perintah ulama bak Mualem ka lheueh geubincang, ilôn malam nyoe langsung 02 kupeugah. Akan kupeugah TikTok 20%. Ulama dan Nah, meunan bèk propaganda. Nah, ya, jelas. Tetap 02 kupiléh. Lôn kusupport. 02. Meunyoe tanyoe peureulèe jeuet keu beunalu, beumeuri bak kayèe teuh tamumat, ka meunan? Ya. Lôn beujeulaih, meunyoe nyan ék geujelaskan Abah Syam kan, lôn singoh kupeugah ubena nyang lôn sambot nyoe bak nyang mandum. Ilôn kupeugah lôn seurang empat na ulôn singoh, ilôn tetap kuubah keu 02, malah spanduk-spanduk kupeugah-peugah jai. Tuan. Abi, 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 Abi. Ya. Abi, Abi, boleh, boleh, boleh. Lôn kupeugah, Abi neupeugah spanduk, peuduek poto lôn, kupeuduek poto-poto ureueng nyoe, lahat. Kulhat keudroe keulôn. Abi jok péng sagai. Kiban Abi, hasé utamah ilôn. Dat na tu. Boleh. Tapi kon payah tameurumpok Mualem ilèe, meunyoe lôn kon hana data. Tapi raja kalakèe teungoh malam ni, Abi. Meunoe, neudeungoe ilèe. Jadi, nyang peugah droeneuh payah tameurumpok Mualem, kan? Óh lheueh nyan, di Banda Aceh tatanyong beujeulaih, meunyoe inoe tabahas, kon hana. Beleh, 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 raja, beleh. Maka lôn tanyong uroe nyoe kan, watèe tapeugah haba nyoe, dia peunoh tanggong jawab. Mungkin bahasa lôn pakèk meunoe. Izin ék 5 minèt, oh ma. Lôn beutôi kupeugah nyoe, lôn jareueng kumayang. Tapi meunyoe teukeudi memang bah nyoe beutôi-beutôi serius, di até serius. Dan beutôi kupeugah keudroe, ada hai teurimong lé ureueng kupeugah keudroe keu spanduk, kudukung dan kupeugah meunyoe nyan beutôi. Tapi lôn yakin kon, Abah Syam ka geuhah nyang geupeugah haba. Jadi meunoe ju Walid kan, meunyoe memang lagèe nyan, tapeugah inisiatif, berarti kan tapeugah inisiatif untuk tabertemu. Ya, untuk tabertemu mesti droeneuh, baru droeneuh na perwakilan. Nanti kamoe undang sosok nyang tanggung jawab apa lôn bak Mualem kukeujeuet tanyong peue beutôi ulama, soe ulama nyang usulkan nyan untuk peugöt manasik haji se-Asia Tenggara inoe di Aceh. Soe ulama peugah, pih balot-balot. Ya, ya, meunyoe tanyong bak Mualem, tanyong bak Mualem. Nyan kan droeneuh, maka lôn tanyong bunoe na neutanyong, watèe neujabarkan nyan na memang atau analisis cocok logi droeneuh untuk neuyakinkan keu mangat peugah mantong, atau memang ka lheueh neupeulajari? Nyoe nyang lôn tanyong. Kamoe tidak berbicara sebelum mengetahui peue nyang tabicarakan nyan. Ya? Nyang neupeugah nyan salah, Abah Syam. Ka salah lom. Meunyoe salah, nyan kan menurut. Neubi watèe saban lôn peugah haba. Ya, silakan. Ya, ya, lanjut. Jeuet lanjut ju. Siminèt mantong lé nyan sijeuem lôn peugah haba bak droeneuh. Keungka, lôn ka lheueh kutanyong langsong bak Teungku Muhammad Yunus, nyang mana beliau ketua tim penjaringan dayah dalam struktur tim pemenangan Mualem. Dari mana dasar inisiatif masalah tentang manasik haji nyan? Geujaweueb oleh beliau, nyan merupakan terobosan daripada Sufmi Dasco Ahmad, yang mana beliau nyan wakil ketua DPR RI dan juga ketua harian Gerindra. Nyan ék nan Walid mantong. Nyan jawaban meunyoe neutanyong soe. Nyan ban. Enteuk meunyoe neutanyong kiban masalah ke depan berlanjut atau kiban, nyan laén bab lom. Nyan masalah soe ilée. Bék neupeugah ulama. Ék nan, Walid. Silakan. Nyan nyang cara. Ibu meuti mi Walid dah. Meuti mi Walid dah. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe untuk mempertajam apa yang disampaikan oleh Gubernur GAM Aceh, ya. GAM Aceh dan juga sehubungan dengan apa yang disampaikan oleh Apa Cam. Pertama, lahé misi peudong pusat center manasik haji di Aceh nyan kon inisiatif ulama, tapi peucit inisiatif dari isu yang dilemparkan oleh Sufmi Dasko sebagai ketua harian Gerindra Pusat. Sufmi Dasko baru melemparkan isu. Isu tersebut disambut oleh tim 02. Itu yang pertama. Yang kedua, tempat tersebut bukan untuk melakukan manasik haji se-Asia Tenggara. Tapi peucit, tempat tersebut terbesar se-Asia Tenggara. Dan tempat tersebut rencana akan dipergunakan sebagai tempat manasik, paling kurang tempat transit jamaah haji seluruh Indonesia di Aceh. Dan nyan sumber berita jih sesuai lagée peugah GAM Aceh, langsung lôn tanyong pada Abon M Yunus, mantan anggota DPRA fraksi PA yang dari Langsa. Jadi, kemudian yang terakhir, persoalan penambahan kuota haji nyan adalah misi 01. Kalau memang nyan diklaim oleh 02, nyoe harus bisa dibuktikan secara tertulis. Meunyoe kon lagée nyan, ka propaganda bandum untuk peungeut rakyat. Ka. Nyan Apa Cam. Na jiôh perbedaan droeneuh peugah ngon ureuëng nyang peugah? Yang disampaikan Bak peugah ulama. Yang melemparkan isu. Rupanya bos Gerindra, Gerindra nyang ni peureulée proyek. Peugah. Maka Apa Cam. Apa Cam. Nyan hana sama dalam Nyan mantong ka neubeureuet kamoe inoe. Meunyoe hana sama melihat, menelaah, nyan segala pilihan nyan. Abi, Abi Wede play mic bèk. Nyang segala nyan nyang geusampaikan lé Teungku Gam dan Teungku Syekh nyan benar. Karena yang melemparkan isu nyan, sebelum dilemparkan nyoe soe nyang cetus, pencetus gagasan nyoe, nyoe nyang lôn maksud. Maka inan harus paham. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Dalam beungoh ni, beungoh ni kira. Bagaimana cara dia? Apabila memang God. Meunyoe meunang 02, enteuk akan geupeugah, ka meunan, akan geupeugah. Meunyoe meunang, God, maksud jih meunoe. Kon nyan maksud jih nyang tapeugah uroe nyoe, jangankan bawakan ulama-ulama nyang menyambung. Nyoe nyang masalah jih. Sedangkan ulama, ulama rupanya, nyang tapeugah uroe nyoe, bèk deungon gairah geutanyoe taneuk peugöt nyoe, taneuk peugöt jéh, ka tapeubloe nan ulama. Sedangkan yang meeting keu meeting nyoe adalah daripada bos Gerindra ka bocor. Nyoe nyang tapersoalkan geutanyoe. Kon nyan, di kamoe meunoe bèk salah, di kamoe ka gairah berarti meunyoe ketika manasik nyan disupport oleh ulama, di kamoe teutap 02 harus meubela kali nyoe. Cocok. Ka meunan? Tapi nyata nyoe kan bohong. Bohong belaka, Tuan Tama. Bohong belaka. Pane na jeuet lagèe nyan cara peugah haba. Makanya peungeut bangsa sabe nyoe. Nyan keuh. Aneh tu kira aju peugah haba. Peugah haba nyang nyoe-nyoe. Nyoe masalah lagi, makanya uroe nyoe kan kepercayaan. Cit, droeneuh putra neupeugah, bèk teukasambong lé sigoe keusapat. Meunoe nyang maksud lôn, kon keupeue tameudawa, miseue meunang 02 akan geupeugöt, kon meunan. Nyoe meunang 01 keu hana tueng nyan bèk neupeugöt. Peue meudaleh deungon nyan hana lom. Nyoe kon rencana. Raja. Cita-cita 02. Raja. Bila meunang geupeugöt, singoh. Kon meunan cita-cita. Cita-cita nyoe kon bila teusampai atau han troh, singoh hana geupeugöt. Kan cita-cita nyoe. Lakèe watèe keuneuk, nyang deungoe nyang serius. Maka peugah haba si Raja ka teungoh geulom tang nyoe. Si Raja kan baca lé Raja hai. Ka seumiké-seumiké lé bacut keuneuk peugah haba. Jih tiap haba serius. Maksud jih meunoe, Walid. Ata nyang di geutanyoe kan hana muphom. Cukup dalam room-room itu tadi yang meumasalah manasik haji. Berarti 01 hana setuju peugöt manasik haji nyan. Hana masalah. Bila meunang 01. Nyan hai Raja cok kesimpulan jih. Geutat na teupeu droeneuh. Kan lagèe nyan muphom. Walid. Kamoe ho nyang Walid. Ilong beutôi, beutôi mai peugah nyan, beutôi peugah. Beutôi ngon huköm panyang ilong. Menjadi bunoe peugah nyan, peukheun misi-misi cek, misi-misi cek langèt. Cek langèt. Nyan watèe menjelaskan tentang persoalan yang sebenarnya. Raja peugah haba, pacam hargai bacut, polemik droeneuh. Bèk droeneuh pacam peugah haba, biar na hargai. Geutat na teupeu Raja. Ha. Pat itu pat dasar, pat pencetus, pakiban, so, penasehatnya, bla, bla, bla. Nyoe kan harus geutanyoe tasilaturahmi, tabertemu dengan tokoh-tokoh enteuk nyang akan lôn hadirkan untuk ureueng droeneuh untuk mendapatkan jawaban konkretnya. Nyan meunan geutanyoe maksud jih. Tapi meunyoe dalam media nyoe, taneuk jak sebutkan nama-nama nyang hana patôt tanyoe sebutkan, nyan bak lôn, lôn lakèe meu'ah hana lôn sebut. Karena nyan etika geutanyoe. Tetapi apabila memang ingin menelusuri tentang mengembalikan manasik haji nyoe, nyoe teuntèe payah tameurumpok ilèe dengan tokoh-tokoh nyang geutanyoe hormati. Ya, bèk tapeugah ulama teuk kan, tentang-tentang tiap haba-haba ulama. Tetapi nyan adalah beutôi-beutôi misi dan visi untuk penegakan syariat Islam secara kafah untuk mengembalikan martabat bangsa Aceh. Nyan nilai nyang pertama. Teuma meunyoe untuk tadalami nyan, hana mungkin bandum-bandum jeuet tabuka bak media. Karena nyan merupakan strategi-strategi pemerintah Aceh nyang akan ukeue, dikarenakan pemerintah Aceh nyoe tetap nyang hadang berlangsungnya pemerintah Aceh dengan sistem pemerintah Indonesia. Beu, Walid. Uroe nyoe kan, meunyoe ketika uroe nyoe ulama geusapot untuk membangun saboh manasik haji yang terbesar di Asia Tenggara, nyoe saboh kebanggaan bagi ureueng Aceh dan bangsa Aceh. Hana peureulèe uroe nyoe tatôb-tôb ata nyan. Malah, keumeunangan 02 ka na bak jaroe beumuphom. Tapi nyang namun uroe nyoe, watèe lôn deungoe dan lôn prediksi lôn peugah haba, nyoe adalah bohong dan bohong belaka, tuan dan teuma. Tidak ada itu. Ka meunan. Bèk dah. Nyoe bukan bèk dah niko. Haba. Nyoe itu bukan haba niko. Karena cuma kepentingan bangsa Aceh. Jadi, kalau habis peugah haba, makanya kan, hanya sinkron peugah haba. Oleh pemerintah Indonesia. Okey, Pacam. Pacam, Pacam. Aji, 2 minit, Pacam. Politik bangsa Aceh. Jadi, kita paham arah yang ditawarkan lé Mualem. Meunyoe hana tapaham arah nyang geutawarkan lé Mualem, jadi geutanyoe Apa, Cam? Nyoe kon damé jeuet. Bèk gadoh dah. Wan, na deuh, na deuh. Ya, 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 ya. Meunoe bacut. Uroe nyoe dak meujeuet tapeugah haba narasi-narasi nyang hana meupeungeut-peungeut rakyat lah sayang teuh. Geuthat ramé ka, geuthat that-that ka tapeungeut-peungeut bangsa teuh. Ijai weueh watèe lagèe nyoe na. Jadi peugah haba nyang beutôi-beutôi, ilôn ku ka seumangat ku, ka teungeut ku nyoe. Watèe kudeungoe apa nyang peugah ka seumangat ku lom ilôn ku. Nyoe ilôn ku ka keuneuk balek lom bak PA nyoe padé. Uma, beda dak kupike. Tapi watèe ketika ka geuhôi Teungku phon, ka geujak bangga meuhwa agam Aceh, ka laén lom geupeugah ilôn ku, hana kudeungoe meudeungoe, tapi ilôn ku peucaya keu awak nyoe dua, sama Teungku phon peugah, ngon Bang GAM Aceh peugah sama. Ya, meunan. Jadi, uroe nyoe meunyoe jeuet, siapa sajalah, peugah haba nyang netral. Jadi, bék meubeungèh-beungèh rakyat uroe nyoe. Bék deungon keupeuntengan pribadi dan ingin mita pangkat dan mita jabatan. Jadi, meubeungèh-beungèh bansa nyoe, hai, kèe kupeugah laju. Beu aku deungoe lé aku. Dan meunan pula kena rakan-rakan. Sebab rupanya susu ku kabeh. Beutôi kupeugah. Nyan tapeugah bak Mualem bék peugah, tapi meunoe nyan kon cita-cita Mualem, kah? Meunyoe lôn deungoe nyan cita-cita visi misi 02 nyan akan geupeugét. Tapi meunyoe ureuëng 02 cit ka uroe nyan kon hana setuju, cukôp brat beungéh jih meunyoe masalah. Boleh, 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 boleh. Raja, raja, raja. Raja, raja, lé. Nyoe watèe lôn ngon Pak Syam dah. Nyan ka laén lom. Nyan nyang beungéh 01 nyan keuh nyan. Beng ka kunonton, berarti nyang beungéh 01 manasik haji cukôp brat beungéh. Karena inan jeuet ureuëng meurunoe. Kok nyan nyang ka tajam ron peugah haba bangai nyan. Oke, lôn tanyong bak Pak Syam lé. Pak Syam, ipeugét nyan mempunakan, terkuras anggaran luar biasa banyak. Masa sih dalam anggaran yang cukup luar biasa banyak nyoe na rahasia-rahasia meukeun geuneuk cuma-cuma na? Ya. Ketika berbicara anggaran, ketika berbicara anggaran, nah, bahkan penting manasik haji nyan, nyoe adalah untuk menguras ataupun mengembalikan. Alasan payah tasoe, Pak Syam. Pak Syam neujelaskan pakon payah tasoe, hanjeuet tapeugah supo ide nyan teuh nyan kiban cara aplikasi. Nyoe nyang tapeugah nyoe, Teungku Nyang Meutuah, beuneupaham strategi nyang akan dilaksanakan akan ukeue menyangkut dengan kekhususan dan keistimewaan Aceh. Maka watèe tapeugah kekhususan dan keistimewaan Aceh bunoe, nyoe beutateupeue lé geutanyoe bandum nyang bahwa Indonesia nyan adalah nyang utama that-that dilèe, ya. Tidak akan pernah setuju ketika geutanyoe ingin melaksanakan kekhususan dan keistimewaan. Nyan paham politik. Maka dalam mengurai nyan mandum, maka geukeumbali lé, puwoe lé saboh-saboh. Peue nyang ka lheueh na lam bumoe Aceh jameun puwoe. Secara regulasi lé puwoe, walaupun watèe dalam implementasi di Indonesia nyan tetap han diberi. Nyan beutapaham. Pak Syam, meunoe, jadi kan ketika na sesuatu nyang neusom, ketika na sesuatu nyang neusom, nyoe peunoh kecurigaan, pakon isom, geu ngon bansa dan neusom, pane na nyunan. Hanjeuet peugah bak musoh. Berarti geutanyoe nyoe musoh mandum, hanjeuet peugah. Rakyat musoh mandum. Indonesia nyan musoh. Indonesia nyan musoh sistem. Tapi Mualem keudeh geujak, keudeh bak musoh sistem, ah. Ya. Meunyoe lagèe nyan cara tateumiké, berarti hana tapeurunoe politik Aceh. Apa Syam? Meunyoe neupeugah hana meurunoe politik Aceh, lôn uji droeneuh teuk peue beutôi ka paham bahasa politik Aceh? Insya Allah, dengan izin Allah. Dari thôn padum droeneuh paham tentang sejarah Aceh? Ilôn, lahé lôn thôn 1976. Ka nyoe, paham sejarah Aceh keu lahé droeneuh. Sejarah Aceh 'oh na na paham. Padub boh buku nan baca. Ilôn berdasarkan Nyoe Merdeka Aceh Bawah Dunia Sumatera, siapa punya perkara dan alasan, seueu jaweueb Aceh kelahiran baru kemerdekaan politik masa depan dunia Melayu, taktik perang gerilya dokumen Aceh Sumatera, Aceh Education, pendidikan negara Aceh, insya Allah nyan pedoman. Aku peugah ya, di banyak. Kan lagi kita aja, aku belajar. Nyan, judul buku nyan. Bacut-bacut dia baca. Ada pun dengar. Nyoe Merdeka Aceh Bawah Dunia Sumatera, siapa punya perkara dan alasan, seueu jaweueb Aceh kelahiran baru kemerdekaan, politik masa depan donya Melayu, taktik perang gerilya dokumen Aceh Sumatera, pendidikan lôn, kon pendidikan Jawa. Apa ni? Kon pendidikan Jawa. Nyan, nyan, Berarti kesimpulan jih, ai, Walid, kesimpulan jih, nyan dah bodoh pula. Ilôn meunoe bèk salah droeneuh. Ka sigoe dipeugah ulama, ka sigoe Prabowo support, ka sigoe Pak Rono. Bohong dikira. Pendidikan negara. Bab nyoe hana. Walid, Walid, kita mah kerja sama tu. Berarti jeuet 11 boh, beuh. No, no. That na debi apa, kupon, bukan mi kupon. Ya dah, karena semangat tadi ni, harap Aceh lahiran baru kemerdekaan. Nyoe Teungku, politik masa depan donya Melayu nyang teungoh tapraktek uroe nyoe. Neuseungap droe na pacam lé siat. Silakan, gurèe Aceh, GAM Aceh. Menurut lôn, mengenai tentang program nyang 02 masalah manasik haji nyan sebagai bentuk terobosan nyan gèt. Cuman uroe nyoe tanyoe tabicara skala kemampuan ataupun skala kemungkinan itu bisa terwujud. Nah, ban uroe nyoe tanyoe watèe tabicara bèk berandai-andai, bèk bukan hanya berspekulasi, tapi ada spesifikasi teknis yang mana mampu menguraikan mampu tidaknya diwujudkan. Nah, ubé nyang lôn ketahui, APBA tanyoe di Aceh cuma na 11 triliun. Nyan ka lheueh deungon otsus-otsus inan. Bahkan di thon 2027 nyan ketika hana lé otsus, berkisar APBA tanyoe cuma sekitar 8 triliun. Nah, bicara dengan APBN, karena nyan juga program terobosan dari nasional tanyoe tapeugah, uroe nyoe, tingkat keu penganggaran APBN 2025, 3600 triliun. Namun, dalam berbagai rumusan program-program APBN nyan tidak menggambarkan program yang bersifat pembangunan infrastruktur atau fisik, yang na malah dengan manasik haji nyan iduek jih bak Kementerian Agama. Bicara pembangunan fisik iduek jih bak Kementerian PUPR. Lalu, nah, anggaran thon 2024 di Kementerian PUPR berjumlah sekitar 150 triliun sekian. Nah, di Kementerian Agama berkisar anggaran jih sekitaran 78 triliun, salah lôn, di Kementerian Agama nyan thon 2024 nyoe. Untuk 2025, jangankan tapeugah bertambah program untuk pembangunan infrastruktur, malah nyang kana dikurangi. Di Kementerian PUPR dari 150 triliun menjadi 75 triliun, 50 persen gadôh nilai jih. Nah, bahkan untuk program IKN mantong nyang thon nyoe nyang habéh ratusan triliun, hanya tinggai 25 triliun sagai, leubeh kureueng nyang salah. Kengka, begitu juga di Kementerian Agama, anggaran jih juga hana bertambah. Dan dalam berbagai alokasi dana yang dirumuskan inan, juga hana menggambarkan tentang perencanaan pembangunan untuk manasik haji. Begitu juga di DPRA, lôn juga ka lheueh lôn tanyong bak teman-teman di DPRA, apakah ada persiapan dasar untuk perencanaan ke depan terkait hal nyan? Juga tidak ada. Nah, program manasik haji nyan membutuhkan dana juga lebih kurang puluhan triliun. Dan nyan juga tidak bisa dilakukan dalam 1-2 tahun, harus sifatnya multi year. Nah, uroe nyoe berbicara kemampuan multi year, juga nyan berdampak negatif ketika nyan dilakukan karena praktik-praktik dan sebagainya, nyan salah saboh faktor. Yang kedua juga, meuseu tapeugah pih 02 meunang, habéh jabatan atra nyan gohlom jadi. Ujong-ujong, eunteuk jih lagèe IKN cit, barang na, tapi guna hana. Seandainya program nyan dicanangkan dalam hal-hal kemaslahatan yang lain, nah, untuk pemberdayaan masyarakat dan lain-lainnya, ada kemungkinan yang bertumpu kepada satu ikon. Tujuan gèt, cuma nyang tapeugah uroe nyoe kemungkinannya mampu enggak. Sedangkan di APBN, di tingkat pusat, yang dicanangkan anggaran adalah untuk, ya, contoh jih lagèe makan siang gratisnya. Lebih kepada pembangunan manusia daripada pembangunan fisik. Nyan nyang ka saboh menjadi contoh nyang coba neucermati bersama-sama. Meunan Walid, bèk panyang-panyang that Walid. Makasih Walid. Ya, tolong. Meunoe bacut mantong kan. Jadi, ureueng droeneuh hana setuju manasik haji di Aceh, ka meunan? Secara ilmiah na peugah apa, bèk jas lé, meunoe, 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 meunoe. Ilmiah nyan, Walid. Jadi, kan ka tadeungoe, ka tasaréng, berarti hana setuju. Bahkan nyan bahasa Aceh Langét, ka meunan? Jadi, meunyoe meunurot lôn, berarti meunyoe memang nyan hana setuju, nyan tanyoe berarti saboh-saboh visi misi nyang mengurangi angka pengangguran, nyan saboh-saboh untuk mengurangi angka pengangguran di Aceh, nyan saboh misi, tapi ureueng droeneuh hana neuteurimong, nyan akan berarti hanjeuet tapeubuet. Ka peugah, Raja. Meunoe, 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 meunoe. Haba meunan kon takoh dah peugah haba, Raja. Meuka karatu ju. Meukan hana setuju, ka tuléh nan phon ju, ju. Hana nyambung ka peugah haba raja gadoh ata lam ulèe, ata lam ulèe. Pakon han gleh-gleh ulèe raja, nama beutôi. Nyang geusampaikan lé Teungku Raja nyan ka beutôi. Ending point jih adalah 01 menolak visi misi dikarenakan menurut 01 tidak realistis, baik secara penganggaran ataupun segala macam meunoe kan, lagèe Teungku GAM peugah meunoe tidak realistis. Maka menolak, maka geupeugah nyan cèk langèt. Tetapi menolak laén lom. Intinya menolak, intinya menolak dengan menolak secara penganggaran meunoe hana mungkin. Secara regulasi bunoe hana mungkin menurut 01, tetapi menurut 02 nyan adalah sangat mungkin dan nyan juga akan dicapai. Ya, benar, benar. Nyang hana leumah neukalon lé ureueng droeneuh, cit péng Indonesia lagèe leumah neukalon. Péng Aceh hana leumah neukalon. Peue jeuet neupeugah kamoe hana leumah, droeneuh na leumah. Raja Kaim dah kutiek kuyum teudeungoe serius ke, ka meuratuh ya lé Kaim dah. Ayah, nak ilong dia, ayah. Kaim dia raja lé. Ha, ya, dia lé. Geutak na, teudeungoe serius dah, bahwa bansa Aceh nyoe kan bansa gasien. Apa Syam, lôn tamah masalah anggaran. Bansa gasien, dipikir ka nyoe geutanyoe gasien. Pane gasien bansa Aceh. Tinggai tacok hak droe teukeumbali di geutanyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya pacah, ma pacah. Nyan bansa Aceh nyang hana mampu. Leubeh watèe lôn peugah haba satu balek jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Tapi droeneuh peugah haba kan hana lôn bantah, lôn bantah cit ngon satu. Di raja adik peugah oleh mena ureueng meunjurus keu jalan. Hana, droe meunyoe nyan beutôi. Apa cam lôn kupeugah pandu. Nanti pèng kulakèe bak Abi, bak droeneuh kulakèe. Tapi nyoe hana logik. Hana muphom. Analisa jih, karena analisa jih hana merujuk kepada peue kheun ileumèe negara Aceh nah, maka jih hana logik. Ya. Meunyoe tarujuk kepada ileumèe negara Aceh nyan sangat logik. Udah, ngiroe ku nyan peugah. Maka rujuk ilèe, tanyong ilèe seuleupeh bak gurèe masin-masin. Nah, na mangamoh. Nyang keu teumasok apa cam nyang na teuma, nyang san han droeneuh peugah haba bangai meunan-meunan. Nyang ka ruka ka kontrol, tapi bèk nyan dapat, bèk tanyan, bèk tanyan. Soe neupeugah haba nyan, ngon keuphon? GAM Aceh, GAM Aceh. GAM Aceh, oke. Apa Syam, bacut lôn peugah masalah anggaran. Raja ka teuntèe layeue dah, raja apa? Nyang laén teuntèe layeue dah, layeue, oke. Di saat otsus tanyoe 2% daripada dana alokasi, di saat otsus Aceh nyan berkisar 2% dari dana alokasi umum APBN, nyan anggaran jih bak thon 2022 nyang terakhir mantong lôn peugah beuh, nyan leubeh kureueng 8 triliun dan APBA juga 8 triliun sekian, sehingga total 16 triliun. 2023, 2024. Boleh, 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 boleh. Bang Gam, droeneuh na tanggapi ata nyang neuk peugah lé Apa Cam, bèk geusimak, enteuk ka peulaén lom, jih neupeugah droeneuh. Putra ho, ho, neuk sangkut paut. Sangkut nyan meusangkut paut lagèe Apa Cam peugah masalah anggaran Aceh geutanyoe kaya. Ha, oke, lanjut. Keungka. Apa Cam, nyan peugah, nyan kan neubanteng aju. Nyan kopi. Persen dari DAU APBN berkisar anggaran jih 11,7 triliun. Keungka. Alheuh nyan thon 2024, APBA Aceh salah, 2024 11,7 triliun, untuk 2025 11 triliun, malah berkurang daripada thon baroe. Keungka APBA dan otsus nyan, inan na program nyang harus dilaksanakan nyang ka lheueh dikanunkan. Na anggaran nyang mana nyan untuk alokasi DAK, na untuk DAU, dan na juga untuk belanja pegawai, dan le anggaran-anggaran laén. Nah, berkisar anggaran untuk otsus hanya berkisar untuk 3 triliun, 4 triliun untuk APBA di 2025. Nah, lam 3 triliun, 4 triliun nyan, iplah keu pokir, iplah keu program-program wajéb, maka hana tinggai péng. Jangankan tanak peugöt proyek skala multi-year. Oke. Meunan Apa Cam. Ya, Apa Cam, respon Apa Cam. Nah, lôn tanyong mantong total anggaran Aceh per tahun padum? Untuk thon 2025, anggaran jih 11 Termasuk dana bagi hasil, dana DAU, dana ini, dana itu. Mandum Apa Syam, nyan mandum. Total, total. Makanya mangat tahubong, dirjen kementerian, datanya. Ya, 11,07 triliun thon 2025. Meunyoe thon 2024, Nyan APBA, Teungku. Nyan APBA 11 triliun, Teungku. Dana khusus. Angkeu nyan mandum. DAK. Ai nan mandum ka lheueh nyan ata ka lheueh dibahas. Nyan meurunoe keumbali lé. Meurunoe keumbali. Oleh DPRA. Ci hubong aju Dirjen Kementerian Dalam Negeri, ci tanyong padub anggaran total untuk Aceh per tahun. Bèk bi narasi lagèe meunan. Total untuk Aceh nyan na termasuk APBK, APBK, hana tabicarakan APBA mantong. Ci hubong Dirjen, teungoh undang keunoe lam room nyoe, Teungku Khalid. Bang Aceh, aci neuseungab lé, aci geupapar masalah anggaran lé Abah Syam, ya. Aci neupapar Abah Syam masalah anggaran Aceh lé droeneuh. Teungoh neuundang Teungku Gam. Bèk, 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 Syam, bèk, Syam. Inoe peugah aju, ureueng ka geupeugah mie bantah, bantah nyan, bèk neuundang Teungku Gam, neuundang Pak Bai, ci tanyong bak Pak Bai selaku Dirjen Kementerian Dalam Nanggroe, padub total anggaran per tahun untuk Aceh. Bah geujaweueb lé ahli. Kok keudika neubantah ata gob, ci neupeugah ata droe nyang beutôi pih na. Nah, anggaran nyang droeneuh paparkan, ka ci neupapar anggaran Aceh lé droeneuh. Hanya geupaparkan lé. Bah geusampaikan lé nyang ahli. Mangat tamuphom teuk dia lôn sampaikan lé lôn teuk ureueng droeneuh hana cit padri. Oh, berarti bèk neubantah. Teungoh undang Teungku Gam, undang Teungku Gam Aceh, undang Pak Bai selaku Dirjen Kementerian Dalam Nanggroe dan Penganggaran Aceh nyang meubidang otsus bunoe, mangat tanyong bak gobnyan, padub total anggaran untuk Aceh per tahun. Hai, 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 hai. Bicara. Meurunoe keulayi lé. Ini papar Sini peugah droe. Sini peugah droe. Dana bagi hasil padub. Peugah. Bèk padub-padub. Meunoe kali geupeugah gobnyan. 11,70. Maka rujuk laju. Atau telepon Pak Bai. Nyang bah. Tanya padub. Mangat tateupeue anggaran Aceh per tahun. Kau piyu. Bu padum, padum cit nyang beutôi, Pak Syam. Padum cit nyang beutôi, jadi peugah droe na. Jadi peugah, padum. Nyoe keudika neubantah lagoe, cit neupeugah droe padum. Bèk suah sameue Pak Bai keudeh. Lôn telepon Pak Bai na ampau. Ini peugah droe padum. Telepon. Kon maksud jih meunoe, watèe keudika geukoh ata gob peugah haba, ci neubentangkan droeneuh. Nyoe droeneuh bak gob. Lalu tu. Teungku, 11 triliun kan, APBA. Otsus padub? Otsus padub? Padub persen? Padub peugah aja padub. 1 persen. 1 persen. Padub, 1 persen nyan padub? Padub Teungku Gam, 1 persen nyan padub? 1 persen nyan idong untuk Aceh perkiraan 4 triliun atau 3 koma sekian triliun. Kemudian DAK padub? DAK nyan ijih mandum ka lheueh dikolaborasi antara APBA dan juga manduman dari dana pendapatan, baik migas dan sektor non pajak, teuka. Alheuh nyan ka lheueh dikombinasikan mandum total menjadi 11, bunoe ka lheueh tapeugah. Lam 11 nyan barô dibeudah, inan untuk DAK, inan untuk DAU, inan untuk belanja pegawai, inan untuk biaya-biaya konsumtif yang bersifat multiplier effect. Lalu APBN-nya? Kiban? Lalu APBN? Angka nyan total dari APBN nyan DAU kan dikira 1 persen dari 11 triliun, Teungku, yang dikira dari DAU-nya. Nah, na alokasi yang mana nyan dialokasikan. Memang betul-betul nyan, kabupaten kota. Macam yang meunan-meunan berargumen nyan hana sép bahan droe. Meurunoe-meurunoe dalam, bèk neujak meurunoe gob. Jrat tu pikir carông, ya, rupa nyan sép meukeudroe kan sép bahan. Ka. Jadi, ka payah plueng lom. Lalu terang keudroe, lanjut, meurunoe-meurunoe ju lom. Nyang goyang pih neujak meurunoe lom. Jadi, teupeugah hana rasional. Jadi, ditanyong, ya, geupeunah nyang terang keudroe. Kan, lagèe peugah, Nasib Haji ka geusapot di ulama. Keusa raya, embung, ureueng kupeutih cahaya. Nyan kan, dari awai peugah haba bak telepon pih teukot tiga, ayah intan, ayah intan, ya, dikeue-keue. Ikèe hai kudeungoe haba goyang, that tiga geupeugah haba. Meukeumah rakan-rakan kira tu. Nah, peugah haba jih beuseusuai ngon droe ateueh. Peugah haba sabe-sabe model peungeut rakyat. Nyang peugah haba. Ubak merdeka. Nyang peugah haba.